tere , tere , kõigile , kõigile äritegevuse rõõmuesitlusele Pariisis . Kuidas saab veel paremaks minna ? Tere kõigile , kes on online'il , me toome teid Pariisi . Täna on meil esimene ametlik esitlus raamatule , mis on siis prantsuse keeles ilmunud . See ilmus eile täpselt õigel ajal . Ma annan teile mõned nii-öelda tausta uudised selles osas , kuidas see raamat sündis . See on , meil on umbes siin ühe tunni , mida me saame täna muuta ja panustada üksteisele . Just äritegemise rõõmuga ja Accessi vahenditega . igaks juhuks , minu nimi on Simone Milasas , ülemaailmne Accessi koordinaator . Mõned aastad tagasi ma ei saanud isegi Accessi nime öelda . Kui ma olin väike laps , esimene lause , mis ma lapsena ütlesin , oli see , et kas ma saan palun arve . ja tavaliselt arveid ei võetud perekonnas , aga see oli esimene lause , mille ma õppisin rääkima . Kui ma olin väike , siis lapsena on olnud kõige suurem loomise allikas maailmas . Sa võid äriga luua ükskõik mida , ükskõik millist tüüpi ärid , sa võid olla kunstnik või reklaamiäris looja teenindusbusinessis , see on kõik nendest valikutest kinni , mida sa teed , mis loovad suurepärasemaid võimalikkuseid , see on see , mida mina kogu aeg vaatan . Natuke sellest siis taustaks , aastaid tagasi , kui ma töötasin Gary Douglasega , Accessi asutajaga , mõned inimesed on siin klassis , kes pole varem minu klassis olnud . Mul oli temaga üks vestlus selles osas , et mida ma valida võiksin ja ma ei saanud üldse aru , mis ta mõtles selle all . Mida sa mõtled selle all ? Küsisin tema käest . Ja Gary ütles , et miks sa seda teed ? Ja mina ütlesin , et äri on lõbus . Miks sa teed äri , kui sa sellega ei lõbutse ? Ja siis ütles Gary selle kohta , et see on sinu reaalsus . Ja seisin tema ees nagu väike koer , kes oli pea kõrvale painutatud ja vaatasin suu ammuli . Miks keegi peaks tegema äri , kui ta seda ei armasta ? Esimene moment oligi see , mida ma imestasin , mille eest ma sain palju dollareid ära anda Garyle . Tõesti , inimesed ei tee äri lõbu pärast , nad teevad raha pärast . Ja ma sain aru sellest , et tõesti , see on tavamaailmas reaalsus . Ühel hetkel ütles Gary , et ükskord öeldi mulle , et miks , kui palju äriosas sa naudid kõike , et palju see inimesi ajab selle osa hulluks , kuidas ma naudin kõike . mida sa tegelikult nii väga soovid luua või teha , mis võib sulle raha sisse tuua , mis loob suurepärasemaid võimalikkuseid , mida sa valida võiksid ? Mis on see määratlematu , käsitlematu sinu maailmas ? Ja need kolm sõna , äri , tegemise rõõm . Ja see raamat on tõlgitud praegu 9 keelde . Me saime juurde mõned keeled juurde , hiina keeles , jaapani keeles ja kõik muu . Iga tõlkija on alati seda just nagu probleemiks pidanud , kuidas seda pealkirja tõlkida . Iga keel , igas keeles on nagu imelik , et kuidas seda nagu tõlkida . See pole tõlgitav , mis siis , kui äritegemise rõõm pole tõlgitav selles reaalsuses ja see on täiesti midagi uut , mida saab luua uues reaalsuses . Mis see on see , mida me saame olla uues reaalsuses ? Ja kõik , mis seda ei luba , aga sa hävitad ja kustutad selle kõik . huvitav on see , kui sa teed kursust nende tõlkijatega ,
sa pead kuulama seda. Suus endis mulle kõrvaklassi ja kõrvaklapid ja kõik see samal ajal. Kõik tõlkijad siis kuulata lindi pealt seda, et see on päris hullumeelne, et meie juttu praegu tõlgitakse siin tohutult paljudesse keeldesse. Selline nagu mulin käib taustaks. Ja ma olen väga-väga tänulik teile kõigile. See fenomenaalne töö, mida nad teevad. Kui palju teie olete vaadanud kedagi, kes teeb mingit tööd või midagi sellist, et oi, et mina ei tee kunagi sellist asja, aga sa pole valmis vaatava oma sellele võimekusele otsa, mida sina võiksid teha. Mis on see, mis sinu jaoks on lihtne? Millel pole väärtust, millega sa saaksid raha luua? Mis see, siis, kui see on sinu äritegemise rõõm? Ja kõik, mis ei luba seda ära tunda kas sa, ja tajuda teada olla ja vastu võtta, kas sa hävitad ja kustutad selle kõik? Kas on midagi erilist, mida te tahaksite täna õhtul rääkida? Paljud on lugenud seda raamatut. Paljud, see tuli eile prantsuskeeles. Meil on tohutu palju teemasid, mida me võiksime luua. Kas on mingid erilist teemat? Võtke palju mikrofon, küsige küsimusi. Ja kui küsimusi pole, siis ma jätkan rääkimist. Meil on paradigma shift on see, kus sa saad luua midagi teissugust. Ma saan garanteerida seda, et see, kes su ees istub, sinu taga istub või kõrval istub, et on tegelikult väga, väga tänulik, et sa küsimusi küsid. See, mis ma olen aru saanud, et inimesed arvavad, et me peame teadma kõike. Sa ei pea teadma kõike. Sa ei pea teadma seda ise enda kohta ega teiste kohta. Sul on võimalikus küsida küsimusi. See võimalikus muutuda. Sul on võimekus kõike kaotada ja valmisolek olla vale. Sul on kõik olemas. See võime ja võimekus valida midagi teissugust. Ja üks asi, mida mina alati teen, ma räägin kellelegi, kes on mingisuguses teatud äris, ma olen pigem uudisimulik, et kuidas sa seda teed? Mis moodi see kõik toimib sinu jaoks? Sul ei ole vaja teada kõike. Mida sa oled otsustanud, et sa ei saa äris või et sul pole võimalik teha, siis sa ei oska seda selle asemel, et minna ja küsida küsimus. Palun ka sa hävitada, kustutad selle kõik? Küsimus. Itaalia keeles. Tere, Simon. Senti, ti volevo chiedere, ho visto fuori che pubblicizza 101 business e 102, volevo chiedere la differenza. Ma nägin sinu flyerit väljas. Mis see erinevus on? Seal flyeri peal on kirjas business 101 ja business 102. See on üks kursus, mida ma teen. See pole isegi veel ära määratud, see pole isegi veel nagu selgitatud. Business 101 kursus on ühe päevane kursus pealkirjaga, et teha äri teistmoodi. See on siis põhijäksis consciousnessi vahenditega, kus me käime läbi need vahendid, mida ma nimetan esimesed sammud, et muuta täielikult oma vaatepunkt äriosas. Sa oled kuulnud need vahendeid enne, sa oled kasutanud võib-olla neid oma elus või nendes kohtades, kus sa tunned ennast mugavalt. 102 kursus on siis selline kursus, mis on kahepäevane, saad manuaalid kursusel, see puudutab kogu sinu elu ja luua äri. See on siis kõik see nii-öelda tegemised rahast, ärist, sinu vaatepunktidest, loomisest. Ja see võtab kõik need teemad, mida sa saaksid luua täiesti teisel levelil, täiesti teisel tasemel. See on kolmepäevane kursus kokku. Ja palju on äritegemise rõõm vahendajaid. Me teeme ka sellised vahendajakursuseid, kui te olete huvitatud. See on väike reklaam siis kursuse kohta. Kas ma saan ka osaleda siis kõikidel järjest? Kas mul ei ole mingit eeltingimusi? All right. Can you
Kas sa saat osallata yhdessä klassis? Kas sa pead kaikki kolme tykkää edes tekemään? Sa voit tehdä yhä klassia ja siis esimese kõigepealt siis äri 101 ja siis valid, kas sa tahad teha 102 või mitte. Ja vahendajaksaamise puhul siis, kui sa oled mõlemad klassid läbinud, siis sa saad osaleda vahendajate kursusel. See on minu isiklik küsimus äri kohta. Mul on, ma sooviksin osaleda sellesse loomise. Mul on perekonnaäri. Mis see oli? See oli pereäri. Diciamo, mi sono ricavato uno spazio in quello che mi diverte e diciamo creare un po' cose nuove, disegni nuovi e quando riesco a fare meglio magari anche il business cresce. Ma olen teinud ennast olen pannud sellisesse kohtadesse, kus ma hakkan looma midagi teissugus, siis mu äri hakkab kasvama. C'era questa persona che seguiva un attimo l'andamento all'interno dell'azienda per le consegne e delle cose So I was creating and I had someone following up with my creation, bringing them to actualization and Ma sooviksin, et keegi oleks minu maailmas või minu äris selline, kes minu ideed võtaks ja need siis põhiliselt reaalsusesse looks. Ragazza è andata via, diciamo, anche senza dare del tempo per la sostituzione, eccetera, di lei. And then she kind of flew away. Ja siis ta oli mul olemas see inimene ja ta tuli oli ja lihtsalt lahkus minu juurde mind assisteerima. Ta lihtsalt lõpetus päeva pealt ta lahkus. Seguire la parte dell'istituzione non avevo voglia di fermare un'altra persona. Questa maniera praticamente tutto quello stava salendo ora sta tranquillamente scendendo. So I've been doing her work. Ma teen ühte tööd. Ta polnud vaatama valmis kedagi teist, kes võiks olla panuseks minu äriseks ärile. Ja mu äri hakkas koheselt kukkuma. C'è qualche domanda che potrei fare per sbloccarmi un attimo? Ja mul on juba praegu väga igav selles osas, et kas on siin mingid küsimused, mida ma saan küsida, et seda lahti lukustada. Ma just mõtlesin, et mis on see küsimus, aga nüüd on see mingi küsimus. See, mis küsimus meil on. Seal, mis sa jutustasid, on palju järeldusi ja palju järeldusi. Üks asi, kui keegi lõpetab, ma võtan seda üldiselt, meil on lühike klass. Ma tahaksin, et sa saaksid need vahendist. Esimene asi, kui keegi lõpetab töö, kui mina ütlen, mis ma küsiksin, energia muutub, kui sa räägid. Mida sa oled otsustanud? Mis siis, kui tema jaoks ongi see great, aga sina arvad, et sa valetad neile, ütled, et suurepärane. Mis selles õiget on, mida ma pole aru saanud? Mis on selles õiget? Ja kui ta otsustab, et ta lõpetab, kas sa otsustad seda, et äri ei toimi, et sa pead üksi kõike tegema või et sa pead kellegi veel palkama, et sul pole aega, et sa pead kedagi treenima, kõik need järeldused tulevad sul üles. Kõigil teil selles osas, et miks sa ei saa luua midagi enamat. Teine asi, mida ma küsiksin, tõde, kas ma tegelikult tahan teha äri selles sama asjaga? Mulle meeldib luua ja ma tahan lisada uusi asju, aga mulle meeldib teha seda follow-upi või nagu tulemuste jälgimist. Mis siis, kui sa võtaksid kedagi tööle? Mida sa armastad oma loos? Ma
Sul on see, mina vaen äri, mulle lähe seal hästi, sellepärast, et ABCDE ja kui palju teil on seda sama asja. Ja mis see on korda ka, et siljan, kas sa oled valmis oma loost looguma? Et see, mis sinu äri on. Tõde, jah? Palun, kas sa hävitada, kus sõtad selle kõik? Potpok, kõik see. Mis siis, kui homme sa ärgad üles? Wow, mul on kõige suu ägedam äri maailmas. Kõik, mis toimub sellel hetkel, kui sa küsid küsimust. Näiteks täna õhtul. Joy of Business, me teadsime, et seda klass tuleb juba ammu. Meil polnud tõlkijaid ega siis online asja. Mida ma teen? Küsin, okei, mida me nüüd valime? Okei, tõlkijad, kas te tahate? Okei, organiseerijad, tulge siia. Tõlkijad, teeme seda. Sa lihtsalt küsid küsimusi ja paned asjad ellu sammudesse. Sa võid minna hinnangusse ja välda, et midagi pole organiseeritud, kõik on pooleli, kõik on valesti, nii vähe on aega ja otsustada, et kõik on jube, aga tegelikult see ei ole. Kui paljud teist on otsustanud, et teie äri ei tööta, kui ta tegelikult töötab? Sa võid lihtsalt lisada midagi muud. Huvitav on ka veel see, et kui sa räägid kellegi ka väljapool, kui hirmunud on midagi teha, sa pole tegelikult hirmunud. Mis siis, kui sa oled lihtsalt otsustanud, et sa oled hirmunud? Kui sa lõpetaksid selle, et sa loodad, et see ilmub, siis et sa pead küsid ja nõua, et sa pead nõudma seda, et midagi muutuks. Nõua, et sa oled see, kes loob ja võib luua midagi enamat. Näiteks see naine lahkus ära, mida minule meeldiks praegu siin teha. Mulle meeldib teha seda, aga ma võin teha ka kõik asju muid. Mulle meeldiks muidugi, kui keegi ilmuks minu ärisse. Keda ma saan lisada oma ärisse, on need küsimused. Questo è il mio e quanto anche questo è, diciamo, un po' anche l'aspettativa di cosa posso dire, indotto anche dalle... Aitäh, mis minu üle praegu üles tulevad, et ma võtan omaks kõikide lähedaste ja perekondade vaatepunktid. Kas sa tahad teha äri? Kui palju teist tahavad teha äri, nagu kõik teised inimesed teevad? Või hoopis seda, kuidas sina tead, et sa võiksid teha äri. Esimene asi, kui ma tegin, kui ma alustasin äri, importisin asju välismaalt ja siis müüsin hulgi. Minu isa oli raamatupidaja ja minu vend olid raamatupidajad, kes käisid ärikoolis ja ütlesid, sa oled teinud sellise äri, mis võtab nii palju aega, sellega tuleb teha seda. Ja ma mäletan, ma istusin ja mõtlesin. Ja ma mõtlesin, et jah, ma saan teha äri teistmoodi, hoopis teistmoodi. Ma olen valmis panema rasket töö selle sisse, aga sa ei pea seda tegelikult panema. Sa ei pea panema ennast kannatama kogu selle asjaga. Kui palju ma pean töötama ennem, et saada edukaks. Tavareaalsus ütleb seda, et saada edukaks, pead töötama 7 aastat kõvasti ja raskelt ennem, et saada edukaks. Miks sa ostad enda omaks teiste inimeste reaalsuse, mis ütlevad, et see on tõde? Mida sina tead? Kui sina lood oma äri, mis on baseerinud sinu teadmisele, mida sa muudaksid, mida sa looksid, mida sa teeksid teistmoodi, mis on see midagi? Või on sul ainuke asi, mis sul on vaja, on tahtmine midagi luua ja sa võid alustada kohe. Või sa tahad või mitte. Näiteks lapsed, kui nad teevad mingit muda liivakooke, võtavad selle ja müüvad need maha ja nad saavad raha. Neil pole mingit vaatepunkti selles osas, kuidas see välja näeb. Või et on website või mingid flyerid või asjad, läksid müüa. Nad lihtsalt loovad selle ja lihtsalt müüvad selle muda või liivakoogi maha. Nendel on see kirg seda luua äri. Ja kõik, mis see on sinu jaoks, palun, kui sa hävitad ja kustutad selle kõik. Vabandust, kui teil on perekond siin, kes on väga toetav ja ütleb, et sa võid kõik olla, mis sa võiksid olla ja mida sulle meeldib olla ja sa veel enam sellest, see on suurepärane. Ma võin teile garanteerida seda, et enamikel teist ei ole sellist perekonda. Teie perekond ütleb, tead, sa peaksid rohkem säästma või et leia selline töö, mis on normaal,
emotsionaalne ja ära liiga hulluks mine selle asjaga, ära nii pööraselt siia seda tee, ära seda, see on riski business. Kui paljud teiste perekonnas on, kes julgustavad sulle olla kõik see, mis sa tegelikult olla võiks ja kui me kuulame neid, siis me arvame, et me loomegi sealt vaatepunktest äri, kas me loome oma ära? Ei. Kõik, mis see on, korda ka Zillion, palun, kas sa hävitad ja kustutad selle kõik. Kui sa lood oma äri, siis vali. Kas sa oled valmis? Kas sa oled valmis proovima luua enda äri? Üks asi, see on esimene vahend, mida me kasutame siis äri tegemise rõõmu kursuses. Palun ka sa hävitada, kustutad kõik oma suhted oma äriga. Te olete kuulnud seda äri varem, seda kustutust varem või vahendit. Kas te teete seda? Palun kas te hävitate, kustutate kogu suhte oma äriga? Kellega sa töötad rahaga? Appliga või arvutiga või ükskõik millega toodetega, oma kodulehekülega, kõikide flyeritega, kogu reklaamiga, kalendriga. Kõik, mis sa oled otsustanud, et on õige sinu äris ja mis on vale sinu äris. Palun hävita ja kustuta kõik see. Sa oled olema valmis lahti lasma kõik, iga ühe ja kõik. See on see, mis on siis loovad teadlikkuse servad, kus sa saad hakata looma midagi muud. Ja kui sul seda kõike pole, siis sa saad hakata alles looma, sul on ruum. Sul tekib ruum. Sa saad luua väljaspool oma piiranguid, oma hinnanguid. Kõik teavad täpselt, mis on nende vaatepunktid ja sellest vaatepunktist me arvame, et me peaksime looma. Mis siis, kui sa oled selles loovas, loovate teadlikkuse servade peal, kus sa saad luua oma äri? Aitäh sulle! Aitäh südame põhjast! Mul on ka küsimus. J'ai commencé à faire le business sur les 35 ans. I started the business at 35 years old. Ma alustasin oma äriga, kui ma olin 35-aastane. 35. Kas ma kuulsin, et sa olid 5-aastane? Ei, 35-aastane. Et j'ai travaillé très fort pendant 2 ans et j'ai été obligée d'arrêter parce que j'ai pas réussi malgré l'enthousiasme que je pouvais avoir et la certitude que c'était vraiment génial. Ja ma lõpetasin kahe aasta pärast, siis ma tunnetasin, et ma ei teinud midagi erilist. J'ai travaillé pendant 2 ans 70 heures par semaine parce que je trouvais que c'était j'étais très enthousiaste sur mon projet et c'était travailler dans les entreprises la gestion des systèmes de croyance. Ta töötas 2 aastat väga-väga tugevat ja rasket tööd ühes firmas, kellel olid mingid uskumussüsteemid. Ma tahan saada selgeks. See, mis ma aru saan, arvustas äri 35-aastaselt. Ta töötab ka ühes äris. 2 aastat, kellel on mingid kindlad vaatepunktid. J'ai créé mon entreprise pour travailler avec les entreprises sur les systèmes de croyance, les freins, les jugements, les conclusions. Okay, the company that you created was to work with other. See äri, mille ta lõi, siis töötas teiste äridega, kes oli siis baseerunud, eel olid kindlad vaatepunktid. Ma pidin lõpetama. Isegi kui ma olin nii entusiastnik sellel tööl, siis ma ikkagi pidin lõpetama. See... Ma kolisin mõned aastad siis pärast seda sealt ära. Ja ma hakkasin ise endaga tööle. Ja ta freelance, she started the company back again 2 years after. Okay. When she moved.
Ja ta alustas siis ka ise enda äriga. Ta oli väga entusiastlik jälle. Ja aga see ei toiminud. Ja see, mis toimus, ma lõin hoopiski. Ma tegin midagi entusiastlikult, alustasin ja mitte midagi ei hakanud tööle lõplikult. Nüüd mul on tohutu palju ideid, tohutu palju entusiasmi. Aga ma ei usalda, mitte midagi enam. Kas sul on küsimus? Ma kujutan, et sinu kolmepäevane klass annab mulle lubada seda kõik endale selgeks teha. Kui sa oled seda valmis vastu võtma, jaa. Kui ei, üks asi, paljud ütlevad mulle seda, et tulevad kursusele, näiteks homme, et ma tulevad kursusele, et tulevad näiteks minu juurde, kes siin kursusele, et ütlevad mingi küsimuse, et palun lahenda minu äri, et ma ei lahenda kellegi äri. Palun ära karda mult küsimusi küsida, aga ma küsin sinult praegu tegelikult seda, kas sa tegelikult soovid muuta oma äri, kogu äri. Kui see on jah, siis tule. Kui see on ei, ära tule. Me võime teha igasuguseid teemasid läbi võtta, mis tunduvad väga räpased ja mõningad ja sellised asjad, mis võib-olla see kujut ette, et võiks üldse äriklasis tulla. Kõik piirangud, kõik hinnangud. Kõik see, mille nimel tegelikult taandub, on sinu valik. Kas sa tegelikult soovid luua muutust või mitte? Me võime potpokkida, me võime kõik asju teha. Aga see ei toimi siis, kui sa ei ole valmis. Need kustutuslaused toimivad, aga kõige olulisem asi on sinu valik. Kas sa oled valmis muutuma? Kas sa oled valmis looma midagi teistsugust? Kas sa oled valmis looma oma ärisse midagi teistsugust? Kas sa oled valmis raha looma? Ja oled valmis selle entusiasmiga looma 24/7 ise ennast. Sa oled sina. Mis siis, kui sa valiksid hoopiski seda? Ja kõik, mis ta luba, kas sa havitad kustatud? Sinu entusiasm võib luua ükskõik mida. Ja enam jaolt, kui me läheme entusiastlikuks, inimesed kukuvad maha, reaalsused kukuvad ümber. Me oleme pihti sellised energiaplahvatused. Ütlevad, et parun ära tee seda, ära küsi küsimusi, sa pead olema tasa. Enam jaolt me sunnime ennast selliseks. Selle asemel, et olla, wow, ma olen nii põnevil. Ma nüüd hakkan kohe seda looma. See on see, mis printsip ja pressib teist välja. Paljud see, mis osas te entusiastlikult olete, on raha osas, loomise osas, äri osas, aga te olete otsustanud, et sul on vaja olla samamoodi nagu kõik teised. Kui paljud teist on üritanud olla normaalsed, keskpärased ja tavalised nagu kõik teised oma lugudega, mida sa saad luua ise endale, mis loob draamat ja traumat kogu äril tegemise ümber, mis ei lase luua seda, mis sa tegelikult võiksid luua. Kui mina küsin hoopis küsimus, kui ma looksin oma äri täna, siis mida ma valiksin? Sinu entusiasm? Äri osas. Mis siis, kui sa saaksid rohkem tajuda ise ennast kogu äri tegemise juures? Mis põhjusel sa peaksid sellest loobuma? Mida sa oled teinud nii rohkem oluliseks üli tähtsaks andmaks ise ennast ära selle entusiasmi tarvis? Ma lähen aeglaselt. Ma liigun väga, ma olen väga ettevaatlik. Kas sa tegelikult oled ettevaatlik? Tõde? Ja. Ja. Ma ei tea, aga miks ma ei usu sind. She said yes.
Jah, ma olen tegelikult. Ma kohe ütlen, miks. Meil on mingi põhjus. Aha. Miks sa oled ettevaatlik? Palun räägi. Sest ma arvan, et midagi töötab. Et asjad töötavad nagu access näiteks, aga mingid asjad ei tööta. Ja ma ei saa lubada mitte kellelegi midagi. Kas ma pidurdan sind siin praegu? Kui sa ütled, et asjad ei tööta, kas sellepärast, et nad ei ilmu sellisel viisil, nagu sa oled otsustanud, et peaksid ilmuma, sa oled kontrollifriik, kas pole? Aitäh, et te tõstate oma käe. Ja kõik, kes te tõstate käed ja valetate, te olete kõik kontrollifriigid kogu universumis. See, mida sul on vaja teada, palun tunnusta seda, et sa seda oled. Palun vaadake seda uuesti. Sa ütled, et sa oled ettevaatlik. Kui paljud teist on otsustanud, et on vaja kõiki varvukil oma äris jalutada selle asemel, et nagu tormata, nagu lennata peale, teha seda, valida, luua. Mis iganes energiasega pole, kas sa oled kunagi midagi valinud, mis ilmus sinu maailma nii-öelda hullemana? Või lihtsalt see ei olnud selline, nagu sa tahtsid, et see oleks? Iga asi, mis ilmub, kui sa vaatad seda, on sul väga palju informatsiooni. Iga asi. Väga-väga palju. Ja see pole üldsegi hinnangutele põhine. Sina pole vale, sa pole kunagi olnud, isegi mitte äris, isegi mitte rahaga. Teil on siin vaba pilet siin. Teil ei ole midagi valesti. Mitte midagi pole võimalik hinnangutele põhinedes otsustada. Sa oled energiaruumi teadlikus. See, mida sa valid. Lihtsalt, kas see on tõde, et sa pead olema ettevaatlik või sa üritad olla ettevaatlik, nagu sa ütlesid, et tunduda nii nagu kõik teised. Et ma võtan liiga palju riske. Jaa, sa võtad riske iga päev. Kas pole mitte? Jaa, ma võtan riske. Aga ma ei tee ka pähkleid. Ma ei müü pähkleid. Ma võtan riske. Ja ma ei müü pähkleid. Mis see on? Näiteks. Si on prend juste quelque chose qu'on connaît tous, une séance d'access, une séance de bar, on ne sait jamais le résultat que ça va avoir. Moi, je le fais parce que je sais qu'il va se passer quelque chose, mais le résultat ne dépend pas de moi. See, mida ma teen, näiteks baars, ma teen, et nad töötavad ja need tulemused ei sõltu just nagu minust. Ja mõned inimesed ei tunne ära, mis toimub, mõned inimesed, neil pole aimugi, mis tegelikult toimub, kui baars siin neile teen. Ja ma olen sellega ettevaatlik. Kuidas sa sellega ettevaatlik oled? Kui sa teed baarse? Kas sa oled otsustanud, milline peab olema tulemus? Alguses, kui ma ei usuks baar, siis ma ei teeks seda. Ma olen natuke segaduses ühes asjas. Miks sa ütled, et baar, nad ei saa erinevaid tulemusi. Inimesed saavad erinevad tulemusi. Ja sul on seda lihtne seda teha. Kas see on probleem? Je pourrais dire, mais c'est un problème avec les bars, avec d'autres produits aussi. It's a problem with the bars and other products as well. See on baarsiga probleem ja teiste toodetega samuti, sest ma ei saa olla kindel. Mis su probleem on? I'm convinced and I'm enthusiastic. Ma saan tõestada, et ma olen entusiastlik. Enthusiasm that I have.
Ma saan seda tegelikult näidata, mis mul tegelikult on. Because I can't promise anything. Ma ei saa mitte midagi lubada. Promise anything. Ma ei saa midagi lubada. I cannot promise results. Ma ei saa kellelegi midagi lubada. Is anyone else following this? No. Okay. Ta küsis, et kas te saate aru, mida ta räägib. Kui sa teed paar see, mida sa loodad? Mida sa ootad? Kui ma räägin entusiastlikult, siis ma just nagu... Mis su küsimus on? Je sais vraiment à la question de tout à l'heure, est-ce que tu as de l'enthousiasme? Oui. If at the question you asked, so this is it. Do you have enthusiasm? Yes. Yeah, mon on enthusiasm. Je le baisse. But I reduce it. Quand je parle avec mes clients. When I talk to my customers. Ma kaotan oma entusiasmi, kui ma räägin klientidega. Parce que le résultat leur appartient aussi. Because the result belongs to them as well. Sest see tulemus kuulub neile. If I sell peanuts and they're really tasty, it doesn't depend on me. Et isegi kui see pähkel on maitsekas, siis see ei pruugi olla teistele maitsekas. Kui palju on sul ootusi ja lootusi oma klientidele? Mida sa neile pakud või müüd, milline see peaks olema. Palun ka sa hävitada, kustutad selle kõik. Ma olen väga tänulik, et sa seda tõstatasid. Kui paljud teist omab midagi sarnast, et teil on ootused oma klientidele ja siis te arvate, et te ei loo midagi enamat, et te olete entusiastlikud. Ja siis, kui sa ei hooliks üldse selles, see pole üldse oluline, mis siis, kui keegi, mis võttis sinult vastu ja ei loonud oma maailma, mida siis sina valiksid? Tõde, kui ma teen kursusi, siis ma tavaliselt vaatan, kes tulevad ja mõtlen, et ma peaksin ikka kõik andma neile selle, mis neil vajasid saada on. Ma ootan, et mis ma peaksin selle jaoks veel tegema, mis ma veel peaks tegema. See jääks mind hulluks. Ma ei tea kunagi seda. Kui keegi tuleb näiteks kas või ühe, kui keegi võtab omaks kas või ühe vahendi sealt klassist, siis ma olen juba happy, et inimesed võtavad vastu seda, mida nad võtavad, näiteks paarsigi, kas nad võtavad või võtta, see pole enam sinu asi. Inimesed teevad seda erinevalt, sul on ootused inimeste osas, mis ajavad su hulluks, sul on ootused, millise su äri peab välja nägema, kes sa oled ise äriga seoses, mida sa peaksid vastu võtma, millised peaksid tulemused olema ja kuidas sa peaks lõppema. See võtab maha sinu entusiasmi ja selle taseme, kuidas sa seda kõike pead vastu võtma ja kogu selle raha hulga, mis tegelikult on sulle saadaval. Kõik need ootused, palun, kas sa hävitad ja kustutad selle kõik. Mis siis, kui sa oleksid lihtsalt igal hetkel väga entusiastlik, et sul on olemas see hetk, et olla ja luua? Iga inimese osas samuti. Kui palju sa oled üritanud kaitsta või projekseerida midagi, mis on disainitud selleks, et sind nii-öelda sealt entusiasmist alla tõmmata ja eeleks, et hävitada su äri. See reaalsus ei toimi selliselt. Mis siis, kui sinu reaalsus võib olla täiesti teissugune? Kõik, mis see on? Palun ka sa hävitada, kustutad selle kõik, mis ta luba. Kas sul on midagi veel? Pole päris kindel, kas ma vastasin kõigele. Ma sain aru. Aitäh. Küsimus? Hi, so I'm Louise. Ne olen Louise. Hi. So
Mul on küsimus seotud, mis ma olen valmis olema oma äride jaoks. Ma olen paari aasta jooksul märganud, et ärid ilmuvad minu ellu, kui ma küsin, kas oleks midagi ägedat sellega, siis see ilmub minu ellu. Ja ma ka tean seda ja märkan seda, et ma mingi aeg nendega toimetan. Ja siis ma just nagu tüdinen. Ja see vool nagu pidurdub. Ja kui ma lähen ja vaatan, mis seal tegelikult on, siis mul tegelikult läheb väga hästi. Lihtsalt ma astun ise endale nagu peale ja hakkan hinnangud andma. Ma näen, kui erinevalt ma midagi loon. Kuidas erinevad? Ja ma näen, kuidas erinevad asjad ilmuvad minu ellu. Ja ma just nagu loobun. Mida ma saan teha teisiti? Sa ütlesid seda juba alguses. Milline energia ma pole valmis olema? Milline energia sa pole valmis olema oma äriga, mis siin puretsema paneb, mis muu, kui sa seda oleksid olema valmis see energia, lubamise energia, mis oleks, kui sa oleksid valmis olema see? Oma äriga ja ise endaga, täielikus lubamises. Mis siis, kui sa oleksid valmis olema haavatavus oma äriga, mida sa siis valiksid? Mis siis, kui sa oleksid valmis olema usaldus oma äriga ise ja ise endaga, mida sa siis valiksid? Kui sa usaldaksid, et siis oleks just nagu okei. See tähendab seda, et ükskõik, mis ka juhtuks, sa jätkad valikute tegemist. Sa valid midagi muud. Iga valik loob teissuguse võimalikuse. Mulle meeldib vaadata seda nagu puud. Kui keegi nendes, kui miski nendes puudest, kui te vaatate, et lehed hakkavad tulema puudele peale. Ja sa näed neid väikseid oksi. Kõigepealt tuleb üks oks ja seal küljes on oks ja seal küljes on oks. Iga üks neist on üks võimalikus. Kui sa ei vali, sa ei näe neid oksi, sa ei saa neid omada, sa oled just nagu tüvi. Iga kord, kui sa teed valiku, on üks uus oks, jälle metsikult uute võimalikustega, siis saad teise valiku ja sa teed jälle terve hunnik uus oksi. Jälle uus oks, metsikult uute väikest okstega. See on see, kuidas kõik toimib. Mis siis, kui sul pole vaja teha äri õieti? Sul on see tohutu võimalikuste puu ja kõik, mis see on korda, aga sille on ka sa hävitad ja kustutad selle kõik. Vaata, äri on üks asi, mida inimesed teevad väga tõsiselt ja teevad selle tähtsaks ja teevad selle õigeks. Sul ei ole vaja seda teha. Kui sa oled alustanud äri sellisel moel, millal sa saad lahkuda, millal sa saad lõpetada, tegelikult ükskõik millal. Kui sul on üks äri, mitu äri sa saaksid somada, mitu sul endal praegu on, mul on praegu 4. Mitu äri sina arvad, et sa saaksid hallata? Teha märkmeid. Mis siis, kui iga märkmepaber, dokument, kui sa vaatad oma arvutit, mitu dokumenti sul lahti on, see ongi see, et mitu äri sa oled võimaline haldama ühel ja samal ajal. Mis siis, kui iga see leht, mis sul on arvutis avatud, on just nagu üks äri, mis toob sulle raha sisse. Ja kui sa arvad, et sa pead ühe asjaga töötama, siis kui palju see sulle raha võiks sisse tuua? Üldse mitte nii palju kui kõikide korraga töötada. Mis siis, kui sul on nii palju erinevaid sissetulekuallikaid, mis loovad sulle veel enam, kui sa üldse kunagi oled arvanud, et võiksid tulla? See on tegelikult võimalik. Kõik, mis see on ja mis seda ei luba, mis siis, kui sa arvad, et ma olen mingisugune hull naine ja et see pole võimalik, palun, kas sa palun hävitad ja kustutad selle kõik? Ja võta see entusiasm, mis sul oli siis, kui sa olid väike, mida sa tead, et sul oli see nõudmise tase, see nõudmise hulk, kui sa olid väike. Kui me käisime Costa Rical, ütles, et ei, see tule kõnelegi, et ma ei lähe. Ma lähen sinna Costa Ricale. See on see energia, millega sa võiksid olla ükskõik mis asjaga. Et ma ühel päeval ma loodan, et ma lähen sinna, ühel päeval ma loodan, et see pole see energia. Ma loodan, et
need lootused on need, mis ainult seal jäävadki. Nõudmine hakkab looma, sul absoluutselt kõike, sa hakkad nõudma seda. See on sinu valik, see pole mitte kellegi teise valik, ainult sinu valik. Kas sa nõuad või loodad? Kõik, mis seda luba, mis on, palun ka sa hävitada, kus sa selle kõik. Kui paljudel pidudel oled sa käinud, kus inimesed räägivad, et ooo, mul on nii lahe, ma olen nii palju loonud raha, mul on nii hästi läheb. Kui palju teie inimesed sa sellised kohtad oma elus? Enamikult inimesed teevad seda, et nende kreditkaart on otsas, nende ärid on lõpukorra, meil on see draama ja trauma. Oh my god, mul on ainult see. Oh, me peaaegu õnneks ainult saime selle arve maksud või teed asjad maksud. Ja siis kui järgmine kord, ükskõik mis situatsioon sul on, ja kui nemad on sellise, kui nemad midagi sellist küsivad, siis sa ei ütle seda, vaid sa ütled, et mul läheb suurepäraselt. Ja kõik need sissetuleku allikad, no kui ilmuvad minu ellu, ma olen nii palju raha teinud sellele kuul kui kunagi varem ja hakkan nõudma seda energiat oma ellu ja seda entusiasmi oma ellu igal hetkel. Mis siis muutuks sinu elus? Ja arvatavasti mul jätkuks see ja see tõuseks. Selle rõõmu pärast ma jätkaks. Ja olemaks nagu see. Ja või et see, et sa pead mulle raha tegema, et paljud inimesed ootavad, et ma pean raha tegema. Palju inimesed arvavad seda, et kui sa oled oma parima sõbraga väljas, siis sa oled selles energias hoopis, et kus mul raha on? Miks mul raha siin pole? Ja see sõbranna, kes sulle kogu aeg pinda käib ja kogu aeg adaldab ja tahab sinult kogu aeg kõike, siis sa võid olla vastupidine temaga. Ehk siis kõik see kordagad sillan, kas hävitad ja kustutad. Üks nädal palun. Ma tahaksin, et te teeksite oma äri. Isegi kui teil pole äri, siis saaksite selle energiaga koos olla. Te arvate, et see on nii õudne jube, et te siis hakkate, et te nagu ebaõnnestute. See võib olla projekt, see võib olla äri, üks nädal. Sinu jaoks, et suhtu temasse nii, nagu temasse peaks suhtuma. Usalda teda, kuhu ta läheb, mida ta teeb. Ole talle tänulik, ole tema osas lubamises, küsi tema käest küsimusi, ära nõua talt midagi, et ta peaks 27 või 24 tundi 7 päeva töötamas, vaid lihtsalt olen tema jaoks olemas. Kas ma nõuan, mida sina minult vajad täna, küsi küsimusi, aru, kiire kohvi, teeme seda. Mis siis, kui sul on see ruum, see teadlikuse ruum oma äriga, kaks kustutust, milline energiaruum ja teadlikus on mina ja mu äri olla, mis lubab mul palgata kogu universumi läbi kogu igaviku enda kasuks. Kõik see korda ka sillan, mis seda luba ka sa hävitad ja kustutad selle kõik. Teine kustutus, milline energiaruum ja teadlikus on mina ja mu äri olla. Äri, ma ütlen, äri, see võib olla projekt. Siis see tuleb kohalikus ükskõik, mis asi. Mis energiaruume teadlikus on mina mu äri olla, mis lubab mul palgata selle reaalsuse läbi kogu igaviku enda kasuks. Palgata tööle võtta kõik see, mis seda lubaga sa hävitada, kustutad selle kõik. Mis me just tegime? Kõik need inimesed, kes arvad, et ei saa kellegi kasuks töötada, kõik panid enda kasuks tööle, sa palkasid universumi ja kogu selle tavareaalsuse. Mis siis, kui äri on lihtne ja kerge? Kõik see korda ka siin, mis seda lubaga sa hävitada, kustutad, palun. Aitäh. Kui sa räägid, see on hoopis teissugune teema. Ennem kui sa seda ütlesid, see link või side elu ja äri vahel, need soovitused, et me olemegi ju äri. Ma saan olla ju ise endaga see. See on hoopis teistmoodi. Sest ma võin olla seda ise endaga, aga miks mitte äriga? Kui sa teed seda, üks päev
üks tund nädalas. Kui sa teeksid seda sama asja oma äriga, üks tund päevas, mis sa teed ise enda jaoks, mis siis, kui sa teeksid üks tund äri jaoks? Sinu äri on olem. See on elus olend. Kas sa lubad tal olla elus? Ja väga tihti ma näen inimesi, et nad on oma äris peaaegu plahvatamas. Nad saavad palju raha, võtavad selle vastu ja siis nad tapavad selle. Sest nad ei saa olla nii edukad, nad saavad hinnangud, mis iganes põhjused seal on. Nad ei vali seda, nad ei jätka seda. Nad ei saa seda enam pidada. Nad ei saa seda omada moel, mis oli varem. Kui äri tuleb, saab olema ruum, siis mis juhtub? Mis siis, kui sul pole vaja seda tahkus selle särise? Mis siis, kui sul pole vaja üldse selle anda mingisugust hinnangutega struktuuri ja omada seda draamat ja draamat selles ja lahendada probleeme ja teha asju korda? Mis siis, kui sa lubaksid äril olla ruum piiritute võimalikustega? Ja kui see on see, siis kui paljud inimesed ütlevad, see ei tööta, mis siis kui see ei ole see, et ta ei tööta, mis siis kui see tegelikult muutus lihtsamaks, mis siis kui sa lubaksid oma äril olla see ruum, energiaruum ja teadlikkus ja kõik, mis seda ei luba, aga sa hävitad ja kustutad, palun. Kolme peal, palun, kas me hävitame kõik oma lood äri osas. Kui ma ütlen, et palun, kas me teeksime seda, siis kõik need draamad ja probleemid kolme peal. Panustame üks teisele. Kõik need lood, mida sa arvad, et sinu ärid, millest sinu ärid toimivad kolme peal, usus kolm. Nelja peal. Rohkem. Palun rohkem. Minu ärist. See on sellest ruumist, energiast ruumist ja teadlikusest. See on see, kus sa peaksid oma elus toimima ise endaga, oma rahaga, oma äriga, kõigega, nelja peal. Aitäh sulle! Mul ei ole mikrofon, mis Moira jaoks töötaks. Siin on veel üks mikrofon. Aitäh. Ma tahaks formuleerida küsimuse, kuidas alustada äri. See pole järeldus. Mulle tundub, et ma ei naudi äri. Kui sa ütlesid, et kas sa oled valmis ise ennast rohkem äris omama? Yes. She's turned me off. Et nüüd ta pani volüümi juurde mulle. Ma ei tea, kas see on järeldus või hinnang. Ma armastan tegelikult väga teha äri. See annab sulle rohkem sind, kes sa tegelikult oled. Siis kui ma küsin, mis äri ma tahaksin tegelikult luua. Ma tean, et ma saan teha raha rahast. Üks mees ütles mulle täna, et raha pole, money pole loomisallikas, sina oled loomisallikas. Kui ma ütlen, et ma armastan äri, see on nagu, see on väga, väga suur. Kas ma teeks enne raha pärast või mille pärast ma seda teen? Ma ei tea. See on minu jaoks selline suur segadus. Ma ei tea isegi küsimust. Mis küsimust ma peaksin küsima? Ma tahaksin teha väga, väga palju raha, et ma oleks lõbus. Ja ma ei taha väga palju vaeva näha. Ja ma ka ei taha ka kaotada raha. Ma ei taha ka teha vigu.
because I've watched so many people make really big mistakes. So, I'm not sure if all of you heard that, but one of the things Moira was saying. Yksi asia, mitä Moira ytläp. Tää tahaks tehdä väga paljon mitäkin sitä, missä on lopuus ja paljon rahaa sellega. Aka tai tähän tehdä viku, että raha kautta tätä. Paljud teist valivad seda, mida ta tegelikult võiks valida, sest ta kardab seda kaotada. See on, kas see pole mitte veider ja hullumeelne. Kõik see korda Godzilla on palju, kas sa hävitad ja kustutad selle kõik. Kui palju kohtinguid sa võiksid kõljudele kohtingudes sa võiksid minna, aga sa ei lähe, kuna sa arvad, et ta jätab su maha. See on sama asi. Mis siis kui kõik ärid, mida sa ei pea olema edukad, mis siis, mida sa oled otsustanud, et edu on? Kas on raha? See on see, mida ma olen näinud oma elus, mida mu sõbrad teevad, on väga palju raha kaotanud. See on see muidugi nende vaatepunkt. Kas see on sinu maailma? Ma võtsin selle enda omaks. Ja ma olen seda teinud uuest. Ja ma tunnen ennast väga halvasti, et ma kardan, et ma hakkan selle, et ma nagu ebaõnnestun. See on teistsugune lugu. See ei ole see, kui palju te olete võtnud omaks teiste inimeste lugusid ja loonud omale tuleviku loo ja sellepärast seda ei vali, mida võiks valida, mis võiks juhtuda. Mis tegelikult ei pruugi üldse juhtuda. Kõik see korda ka sillon. Palju on ka sa hävitid ja kusutad selle kõik. Mis siis, kui sa teed äri rõõmu pärast? Sellepärast, et nagu võtsin ennem, sina oled loomise allikas, mitte raha ei ole loomise allikas. Raha on suurepärane lõbus. Mina väga kaua vältisin raha omada. Ma olin valmis looma võlgu, aga mitte omama raha. Ma vältisin, siis ma ei olnud valmis rahaga mingi suurepärased asju looma. Ja tein ütles mulle, et ühel päeval, mis siis kui sa, et sul on see raha, mida sa lood? Alati ma ostsin sõbrale autod, läksime suusatama, tegime selle rahaga seda, kasutasin ja jagasin ära selle asemel, et omada raha. Ja tein ütles, et kuule, miks sa lihtsalt ei võta raha vastu ja ei oma seda. Ma vaatasin seda, oo, ma olin valmis raha vastu võtma ja siis ära kohe andma. Tohutu palju energiat tuli sellega ülesse. Ma kasutasin kõik need raha ära, ma potpokkisin kõik selle, mis lõi selle energia, et mis ei lubanud olla mul see raha, et omada raha. Kas ma olen... Kus mul on õigus, et ma pole valmis oma seda raha, mis võiks olla minu jaoks lõpus. Mida sa armastad teha, Moira? See on täitsa tühjus, täielikult tühi. Kas sa armastad teha keha tööd? Ja see on osaliselt lõpus, jah. Aga selles ei ole piisavalt raha. Ja kõik, mis see on, kas sa palun hävitada, kustutad selle kõik? Kui palju teil on sellised asju, et on asju, mida te armastate teha, aga te olete otsustanud, et sellest ei saa piisavalt raha? Et seal ei ole nii palju raha? Ja. Jälle üks õigustus, miks sa ei vali seda teha, mis sulle tegelikult meeldib ja mida sa armastad? Kõik see korda ka silja on palun, kas sa hävitada, kustutad selle kõik? Kõik see, mis juhtub selle kogu selle looga, sa järeldad seda, kuidas see peaks välja nägema, sa oled järeldanud selles osas, mis see ei tohi välja näha. Selles on mõelest üks kõik, mis äri. Oli üks väga kuulus näine, kes tegi küpsiseid. Ta tegi küpsiseid ja tema äri läks suuremaks ja suuremaks. Ta oli multimiljard dollari äri. Või kes tegi näiteks näokreemi või huulepulga. Ta tegi seda oma sõpradele. Siis hakkas müüma onlineis. Siis ta pakkus seda ulgimüügis, eritas shoppides. Ja suured ärid tulid ta juurde ja tahtsid osta suurtes hulkades. Ja ühel hetkel ütles, et ma ei soovi müüa. Ehk siis... Aga see, mis ta tegelikult tegi, oli see, et ta samal ajal, kui ta tegi küpsiseid,
Samal ajal tegi ta muid kreeme asju, ehk siis ta nagu arvas, et sellega ei saa rikkaks. Ehk siis, mis asjad on need, mille sa oled hea ja mida sa teed, mis võiksid suua miljardeid tuua? Ja kõik need kohad, kus sa oled otsustanud, et raha ei saa ilmuda või ta pole. Palun, kas sa hävitad ja kustutad selle kõik? Ma olen natukene, mul on veider olla praegu. Ma ei ole kunagi teinud asju raha pärast. Lapsena. Näiteks see loomine on alati olnud see, mis on minu jaoks olnud oluline. Kui paljud teist on rohkem tõmmatud sinna loomise poole kui raha poole ja sa oled otsustanud, et see on tegelikult raha. Ja kui sa seda teed, siis see toob sulle mingi hulga raha selle asemel, et valida seda, mis on tegelikult rõõm, mis on see, mille poole sa tegelikult tahaksid minna. Kui palju sul on järeldusi, ootusi, projektsioone, kõike need lugusid, miks sa ei saa luua seda rõõmu pärast, sest seal pole raha ja kõik need muud asjad. Kõik see korda Katsilja on, kas sa palun hävitad ja kustutad selle kõik. Kas sa tegelikult, ta saate aru sellest, kui loovad te olete? Te olete väga, väga suurepäraselt ühes asjas. Vaadake seda, kui te olite väike laps. Mida te soovite luua? Miks te lõpetasite? Mis siis, kui see on see energia, mis on äritegemise rõõm? Olles see, kes sa päriselt oled ja võtta vastu rohkem ja luua rohkem. Lihtsalt see, kui... Sa võid luua ükskõik mida. Sul ei ole vaja omada õige paper, süsteem, tase, kraad, raha. Kui paljud teist ei ole alustanud seda, et pole raha, et alustada. Selleks, et alustada. Mis siis, kui sa lihtsalt alustaksin? Lihtsalt, kui sa hakkaksid rääkima inimesega, kellega rääkida. Räägi temaga, kes su kõrval istub. Ma soovin seda teha, ma hakkan seda tegema. Lihtsalt hakka sellele energiat andma. Loomine on nagu ruum. See on idee. Genereeriv energia. Võt see energia. Ja, juba te, ja see on juba see genereeriv energia, mis hakkab seda äri looma. Mõtle selle peale. Ja siis sa hakkad seda kohe hävitama. Pane tähele. Kõik see ja kõik need kohad, kus sa absoluutselt hävitad kõik oma tuleviku võimalikused, selle asemel, et ilmuda ja küsida, et nad ilmuksid ja et nad aktualiseeruksid kohe siin reaalsuses. Ja kõik, mis selle asemel ilmuda, palun, kas sa hävitad ja kustutad selle kõik. Intanto ti volevo ringraziare perché da 2 anni che ho il tuo libro e molte cose sono cambiate nel mio mondo. Ma tahan tänada siin, ma olin 2 aastat tagasi ja hästi palju asju on muutunud minu elus. Ma kannan seda raamatut ka kaasas ja kindl vormis raamatut. Ma tahaksin küsida küsimuse. Üks näide, mis sa annad oma raamatus. Üks naine, kes tegi kehatööd, kehaprotsess. Ja ta oli hinnangus oma klientide osas, nägi, kuidas siis äri hakkas kukkuma ja langema. Ja ta ütles alati seda. Ja ma tahan ainult teadlikkust ja terveid inimesi. See on see sama asi, mida mina praegu ütlen. Ta tahtis lihtsalt oma kliente näha teadlikena. Ta soovis omale teadlike kliente, et tema juurde tuleksid ainult teadlikud kliendid. Ma tegin kustutusi, nii nagu sa seal soovitasid oma raamatus. Kuidas sa saad võtta vastu?
Yeah. Yes. Okay. Kuidas sa saad võtta raha? Kui sa saad, kuidas sa saad vastu võtta raha, kui sa ei näe, mis tegelikult on? Kuidas sa ei saa võtta raha vastu kellegi teiselt, kui sa ei saa neid vastu võtta? Sa ei saa raha võtta nendelt, kui sa ei saa neid vastu võtta. Et see osa, mis raamatus on kirjutatud, kui sa oled otsustanud, et sul on, peaksid olema kõik inimesed ja klassis teadlikud, kes valivad teadlikus, siis su klassid jäävad väga-väga väikseks. Ma küsiks siin hoopiski seda, et minu klassid tuleksid need, kes on valmis raha maksma, kes panevad mind naerma, kes panevad kõiki naerma, mis oma, et need inimesed, kes panustavad. Kui sa otsustad ära, et sul peaks olema mingi teatud hulk, mingi teatud viisil kliente, siis sa lõikad ära tohutu hulga energiat või et ma tahan teha ainult äri oma meest, ütleme äri ainult meestega või äri ainult naistega, mis siis, kui sa võiksid raha vastu võtta kõigilt ja su äri võiks olla kõigi jaoks, et vaestelt, otsestelt, homodelt, mustadelt, valgetelt, ükskõik, mis religioonistad on, mis rahvusestad on, kui sa oled valmis vastu võtma ükskõik, kellelt, millelt, kõik, mis oled otsustanud, et su äri on, inimesed ütlevad tihti, mis on su... Mis on su? Mis on nii? Kelle jaoks su äri on? See on üks teine sõna. Tihti öeldakse seda. See, mis ma tahan öelda, kui palju te teist on annud ära oma, kui palju teist, kellele see on? Kõik võiksid seda valida. Paljud me arvame, et see on mingis hulk inimesi. Näiteks me arvame, et minu äri segment, et näiteks, et minu äri on olnud 30-stele kuni 50-stele. Kes on need, kellele sa äri teed? Kui sa hakkad ennast piirama sellega. Ükskord, kui ma tegin festivali pileteid, müüsin need festivalid ja müüsin pileteid sinna, lugesin, et kui sa seda teed, siis see muudab su elu. Ja ma alati soovisin panna oma äri sellisesse mingisugusesse kasti, kellele võiksid need asjad meeldida. Ma ütlesin endale alati seda. Ja see võiks olla ükskõik kellele, ükskõik, kes tahab muutust, ükskõik, kes soovib saada inspireeritud. Ma lähtun ühel päeval, seal festivalil, üks mees tuli mu juurde. Pikad juuksed, madalad, püksid, puusaga. Sõnaga Vader, Jack Danielsi T-särk, tundus, et ta pole tuši all käinud ikka tohutu räga moodi, vaatas seda kleepekat, võttis selle ühe kleepeka, ütles, et ole see muutus, mida sa tahad näha maailmas. Aa, kus sa selle paneksid? Ma paneksin selle oma selja peale. Kui ma oleksin otsustanud, et mu äri on ainult 12 kuni 30-aastastele naistele või mõnedele meestele ka, siis ma oleksin absoluutselt tema energeetiliselt välja üritanud ja ta poleks näinud seda toodet. Siis sa lood energia selle ümber 12 kuni 30-aastaste ümber, siis ta läheb sealt mööda ja ta isegi ei näe seda stendi mitte. Siis ta pole valmis vastu võtma. Mina ei ole valmis võtma. Siis ma otsustasin, et see ei ole sellised inimeste jaoks. See energia puudub sealt. Mis siis, kui su äri on kõikide inimeste jaoks? Ja kõik see korda ka tsilli on. Palun, kas sa hävitad ja kustutad selle kõik? Avage oma sissetuleku allikad, palun. Pärast ta kustutust, paljud inimesed tulid minu juurde ja mul on nendega päris raske töötada. Kuidas ma saan seda lihtsaks? Kuidas ma saan seda teha rohkem kergemaks enda jaoks? Ja lõpuse sellega. Näiteks Steve Bowman, minu üks lemmik
inimesi, kes teeb juha, õpetab erinevaid ärijuhte ja tegevjuhte, kus on ainult inimesed. Ma räägin nendega kogu aeg ja ma kogu aeg lõbutsen. Mis siis, kui see ole, sa oleksid kogu aeg kõigega ja lõbutseksid kõigega? Kuidas sa saad kõike seda kasutada enda kasu? Kõik nendega, kes on inimesed su ümber. Kõige hullemate hinnanguliste sitapeadega. Kuidas sa saaksid lõbutseda nendega? Mis siis, kui ta annaks sulle tohutu palju, nii palju raha, et rohkem raha, kui sa oled valmis vastu võtma? Kõik, mis ta ei luba, palun, kas sa hävitad ja kustutad selle kõik? Selle asemele toopiski minna sellisesse kohta, et, et nad on niuksed hingalused tüübid, nad on nii inimesed, ma tahan, et ta lahkuks. Selle asemele, et kui palju raha nemad saavad mulle anda? Kas ma saan sellega oma äri kasvatada? Kui palju ma saan neile müüa? Mul on vaja neid kolm. Kumb on see? Kas see või see? Kumb ma võtan? Lõbud sa sellega? Miks mitte? Aitäh sulle! Mul on palju inimesi, kes tahavad teha äri minuga. Need on nende ideed. Ma olen just nagu rohkem teenistuses nende jaoks. Ma just nagu aitan neid, just nagu tegev direktor, samal ajal ka olen oma äridirektor, ühesõnaga, ma just nagu aitan neid liiga palju. Esimene asi, mis sa küsi, mis on sinu hinnang selles olukorras? Ma olen väsinud, ma ei ole huvitatud. Miks sa siis valid seda? Inimesed. Kõik see korda katsille on, kas sa hävitad ja kustutad, palun, kõik selle. Kui paljud inimesed annavad hinnanguid selles osas, mida nad valivad? Näiteks receptionis vastab telefoni ja sa annad hinnanguid, et ma olen receptionis ja ei vasta telefonile. Ja siis, kui see on üks kõige ägedam osa kogu selle äri juures, sa oled loonud selle, näiteks äri, selles äris, et sa võtad telefoni ja räägid telefoniga või näiteks raamatupidaja, sina, kes seal kaamera taga oled. Näiteks Sabrina on seal, teevad mingit kompuuteri või arvuti asju ja ta on otsustanud, et see on mingi vähe väiksem töö või suurim töö, parem töö, halvem töö. Et siis ma pean nägema seda, mis mulle meeldib ja mis mitte. Kui sa oled valmis vaatama seda, mida sa vastu võtta saad ja mida sina saad siin muuta, kuidas ma saan kõik selle kasutada enda kasuks, millised inimesed vajavad mind ja kuidas ma saan seda enda kasuks pöörata, millist teenistust ma saan anda, mis loob teiskus reaalsuse. See tundub hästi. Ja kõik see, mis on ja seda luba, kas sa palun hävitada, kustutad selle kõik. Aitäh, et sa aitasid mind selles ruumi. Ja meil on üks prantsuskeelne küsimus siin. Quand je commence un business, when I start a business, first is very, very easy, it grows. Kui ma alguses äri teen, siis on väga lihtne, see kasvab. Kui ma avastan, et on lihtne, et sul on alati liiga lihtne, siis see lõpeb. Ja mul saab olema raske. Ja see jääb selliseks. See on väga, väga tuttav stsenaarium. Kui paljud teist on suurepärased loojad, suurepärased äriloojad, suurepäraseks saate kõike luua. Ja ma ei tea, mida sa siin valid. Aga siis see läheb, saab edukaks ja siis sa ei vitsi seda enam hoida. Sul hakkab higa ja sa hakkad seda hävitama vaikselt. Või sellest lahkuma. Ma olen olnud seal.
Ma olen väga edukat 3 äri hävitanud ennen kuin ma kohtasin Gary Douglas. Kas sa said aru, kui Gary ütles mulle, kas sa saad aru, et sa pea oma ärisid hävitama selleks, et midagi muud luua? Ja sa ma saan aru, et oh my god, mulle meeldib see loov pool. Mulle meeldib seda starti panna. Et kuidas me, mul on alati see mõte, et kuidas me saame sellega alustada. See on talent. Paljudel on see. Paljudel pole üldse aimugi, kuidas seda alustada. Mõned on jälle väga suurepärased, kuidas alustada. Need on suurepärased, kuidas seda tõsta. Sul on vaja ühendada sellise inimese või selle vaadata ise enda sees, et oleks ühenduja, looja ja elushoidja. Ehk siis nagu palgata sellise inimese või on siis sinu enda sees need kohad, et leia need inimesed, kes on need, kes hoiavad elus sinu äri, mitte see, et sa ei lõpeta. Lihtsalt seda ära ja hävita. Ära anna sellele hinnanguid. Ja parun anna hinnanguid, kui sa ei armasta mingit tegevust äris. Kui sa küsid kellegi midagi teha ja ta pole seda teinud, ja ütled 3 korda ja ta pole seda teinud, siis sa tegelikult ei tee seda. Siis leia keegi teine. Ja sinu endaga samamoodi, kui sa ütled, ma peaksin seda tegema, 3 korda sa pole teinud ja sa ikka ei tee seda, siis tegelikult sa ei taha seda teha. Või siis delegeeri seda teisele. See pole vale, liigu edasi. Ja siis kui äri on tohutu suur bassein, mängubassein. Kui paljud teist on sellised kontrollfriigid, et ei kutsu üldse oma ellu neid inimesi, kellega koos mängida, või ei loo omale äripartnereid, kellega ma sooviksin koos ärit teha, mis siis, kui sa küsiksin hoopiski seda, kuidas seda võiks välja näha, kes võiks olla assistent, ükskõik, mis võiks assisteerida mind ja minu äri. Me ei saa seda muuta või et see. Kui palju on sul igasugused hinnangud selle osas? Sul on igav ja siis sa ruttu hävitad selle, isegi rute. Kõik see korda katsilja on. Palju on, kas sa hävitad ja kusutad. Ja isegi see ei tee, kui sul on olnud, kui sa oled otsustanud, et sa nii kui nii hakka tööle. Isegi kui sa pole seda hakanud genereerima ja hävitad selle juba. Palju on, kas sa loobud kõigest sellest? Aitäh sulle! Ma olen alati saanud sellise arusaama, et ma pean tegema kõik seda, mida, mis võimalik mina. Kui mul on, kuna mul on võimekus, ma võin teha kõike ise. Saan teha kõike ise. Kus on mul see talent? Et ma võiksin, peaksin olema see, kes üksinda seda teeb. Sa võid teha seda lihtsalt valikus, sa ei pea seda tegema, sa võid seda teha. Sa võid üksinda täiesti äri teha, sa ei pea seda tegema. Luba inimese assisteerida. Kui sa lubad inimesele assisteerida oma ärisse, siis hakkavad asjad liikuma. Sa võid teha asju moel, mida sa pole kunagi arvanud, et võiks olla. Ma tahaksin, et iga üks teeks ühe asja. See on see, kuidas me oleme. Kui me palkame inimesi ja oleme lubamises selles osas, kui nad ei loo seda, nad näiteks teevad mingisugust, saavad mingi asjaga hakkama, siis neil on see teadlikus sellest, et sa pead laskma juhtuda inimestel seda, et kõik asjad kihva keerata. Sa pead laskma lubada sellel juhtuda, juhul kui sa oled. Ja see loob palju suurema tulemuse. Milline energiaruum ja teadlikus saad sina ja su äri olla, mis lubab sellel avarduda eksponentsiaalselt. Kõik see, mis seda ei luba, aga sa hävitad ja kustutad selle kõik. Milline energiaruum ja teadlikus saad sina ja su äri olla, mis lubab sul avarduda eksponentsiaalselt, täiesti enneolematult. Kõik see, mis seda ei luba, aga sa hävitad ja kustutad selle kõik. Milline energiaruum ja teadlikus saad sina ja su äri olla, mis lubab sul avarduda eksponentsiaalselt. Kõik see, mis seda luba, aga sa hävitad ja palun teed selle olematuks. Hi.
Yeah, I think it's like kind of leaning onto that because I have minu, mul on ka mitu äri. It's like so annoying that I have to. See on nii tüütav, et see teadlikus on nii suur. Ja see ei juhtu, see ei toimu. Ma ei näe seda. Ja siis ma ei saa aru, mis siin toimub. Mida sa oled otsustanud, peab juhtuma? Kas sa oled tänulik selle üle, mida sa juba oled loonud? Üldse mitte. Hakka siis olema kõigepealt tänulik selle üle ja kõik teie. Kui paljud te olete pannud sellele mingisuguse ajapiirangu või väärangu, et see peab olema valmis selleks ajaks sellisel moel välja nägema? Teie äri ei toimi sellest vaatepunktist. Ja siis, kui sa oleksid tänulik sellele, et mis teil juba on, et ta saaks avarduda, kui sinu äri on sinu parim sõber, mitte mingisugune kõverik, kellel sa hinnanguid annad, ma ei ole sinule praegu tänulik, sest sa peaksid olema, ma tean, et sa oled sinu olnud, teinud seda ja ma olen maksnud arveid ja siis annad hinnanguid, aga sa pole ikka see, kes sa võiksid olla. Kõik see kaldakad selle on, palun, kas sa hävitad ja kusutad selle kõik? Tänulikusega saad luua nii palju enam. Ja siis, kui sa oleksid iga euro, sendi, dollari, iga asja eest, iga selle kliendi eest, iga võimalikuse eest. Et ma täna kaotasin 4 klienti. Oh my god! Või ma sain ainult 4 klienti. Oh, kuidas saab veel paremaks minna? Kui sa näed seda energia, see on hoopis teine energia. Kumb energia loob rohkem? Entusiasmi loob rohkem. Ma olen nii tänulik sellele ühele kliendile kas või. Või küsid ühe käest, kas sa tead kedagi, kes võiks olla huvitatud sellest kursusest või klassist. Küsid lihtsalt küsimuse ja ei oota mitte midagi. Ja selliselt sa võid äratada tohutult palju inimesi, kes võiksid tulla sellesse klassi. Ma teen rohkem klasse, ma rohkem reisin ja see äri toivad mind paigal. Ja siis sa süüdistad ärisid, et see hoiab mind paigal. Ma loon ja loon ja loon ja siis, aga ärid tegelikult ei kasva. Jälle see parima sõbra lugu. Kas äri on sinu parim lõbu? Ja siis sa süüdistad sõbra, et sina sõber hoiad mind tagasi, et ma ei saa tegelikult tuua seda. Kas sa tahaksid temaga tegelikult koos veeta aega? Ei. Igal pool, kui sa teed oma ärist kõige hullema vaenlase, et ta peab sinuga alati kaasas olema, palun, ja vihkad teda igal hetkel, kui ta ei ole sinu jaoks või pidurdab sind või mis iganes. Kas sa palun hävitad ja kustutad selle kõik? Milline energiaruum ja teadlikus saad sinna olla, et vastu võtta seda äri, mis on täielikult käsitlematu. Täielikult käsitlematu. Kõik see, korda katsile, palun, kas sa hävitad ja kusutad selle kõik. Kui paljud teist on otsustanud, et rõõm, äritegemise rõõm on määratletud. Kui paljud teist on arvanud, et see on kaugemal kui üldse see, mida kunagi on loodud. Igal pool, kus te olete otsustanud, et äritegemise rõõm on asi, mida ei saa luua, kas sa palun hävitad ja kustutad selle kõik. Kõik, mida ma olen otsustanud, et on määratletud. Mis siis, kui sina oled määratlematu? Siis, kui te kõik käsitlematud ja täiesti määratlematud. Millist määratlematud äri sa saad luua, mida sa praegu ei vali luua, siis sa oled otsustanud, et see on nii määratlematu? Kõik see, korda Katsiljan, palun, kas sa hävitad ja kustutad selle kõik? Tahan väga-väga tänada siin selle raamatu eest ja mulle meeldib siin ta audiost kuulata. Aitäh sulle, tõesti. Kas sul on küsimus? Tere. I run a successful online marketing business that teaches people to generate $2,000 profit. Mina olen väga hea panema inimesi tööle, kes teenivad rohkem.
traditional mindset to ja muuta inimesi nagu tavalisest meele kontrollist sellisesse avatud accessi meele nii-öelda elustiili. Ma elan Manchesteris ja ma käisin sinu kursusel Business 101. Mis küsimusi ma peaksin küsima? Et see kursus Manchesteris võiks olla edukas. Asi pole selles, mis küsimus sa võiksid küsida, vaid küsi hoopis see, milline energia mina võiksin olla. Ma näen seda, mida inimesed teevad, kui ma teen seda siin, selle reklaami siin või selle postkaardi siia, mida me oleme teinud, et see hakkab tööle ja see loob rohkem. Või ma jagan need kaardid siia, siis toimivad need. Või ma teen hoopis seda, räägin sellest ärist, siis see töötab. Mis siis, kui midagi neist see töötaja, kõik töötab. See on see energia, mis sa lood, kui sa oled valmis plahvatama oma äriga. Mis tähendab? Toon näiteks postkaard, räägi kellegiga, tee mingi telefonikõne, pane mingi kuulutus ajalehte, sa võib olla ükskõik mis, kui sa oled valmis olema ükskõik mis energia massiliselt, siis sa tead. Alles iluti ma sain ühe reklaami Austraalia ajalehes, ma teadsin, et ta kirjutas mulle, et kuule, kas sa tahaksid seda reklaami teha oma ajalehes? Ja, ma ütlesin, jah, ma ei oodanud midagi, ma ei oodanud sellepärast kedagi rohkem oma klassi. Järgmisel hetkel energeetiliselt see loob selle ruumi. Kui sa pole valmis vaatama tulemust ja ei oota tulemust, et mida see marketing peab tootma või looma. Kõik see, potpok, kõik see, sa ajab te pead hulluks, ma tean, kas sa oled valmis sellest kõigest loobuma. See on see energia, mis sa oled. See on see kutse. Eriti eksessi klassidega. Äri business 101. Et see on väga lihtne. Kas sa tahaksid muuta midagi oma äris? Kas sa tahaksid rohkem raha teha? See, mida sa praegu rahaga teed, mis loob sinu jaoks enamat. Ja kõige huvitavam asi on see, et paljud lähevad sellisesse energiasse. Ma ei saa sinu klassi tulla, sest mul pole tegelikult rõõmu äris. Kas see on eeltingimus? Ei, selles ei ole eeltingimusi, selleks osalemises ei ole. Küsi küsimusi, ole see energia. Või tihti nad ei tule sellepärast, et nad ei taha teha äri. Mina räägin tihti sellest. Ärkan hommikul üles ja ma näen, kuidas veri voolab sinu veenides. See on sinu elu, see on sinu äri. Sinu perekond on sinu äri. Kõik nad, kas see töötab sinu jaoks, kuidas sa nendega suhted, kuidas sa saad siin kõike seda luua. Kui sa oled see energia, mis ilmub, te võite panna flyeri igale toolile, ükskõik mis toimib, mis iganes see ka pole. Ka seal on ka mingisugune balans, mingisuguste ruumi hinnaga, hindadega, kui palju inimesi tuleb ja kõik see. See on huvitav energia sellega. Ma teen seda, siis kui palju see maksab ja kui palju see maksab. Ma alati küsin. Kui ma valin, ma vaatan alati tulevikku, äri tulevikku. Kui ma teen seda klassi selles kohas, see maksab nii palju, siis ma vaatan seda raha. See on palju suurem kui see. Ma ei vaata seda raha. Ma küsin seda, mis tulevikku ma loon sellega, kui ma valin selle. Ja kõik, mis seda luba sul teada, aga sa hävitad ja kustutad selle kõik. Ma mõtlen selle sama raamatutegagi, mis on tõlgitud. Ma pole mõelnud selle peale, et see peaks olema niimoodi loodud, et ma teen siin nüüd seda kasumit, et ma müün neid raamatuid või olen ma. Keegi tuleb mu juurde loo, kui tänulik ma olen millegi osas, mis nad on kasutanud raamatus, mis tähendab mulle tohutud edu, mis loob tuleviku teadlikkuses planeedil, mida inimesed loovad ise enda eludes, mida mina tegelikult soovin luua.
ja se on se. Siis on se minun yksetu. Ja sellaista kohdassa se valmis olla luua rohkam klasse ja olla se vahantaja, luua rohkam vahantajat, kes teevät kursusi. Se loob palju, palju enam ja palju rohkam tulevikus raha. Aga see pole lineaarne. Okay, so the success is defined by success and a person turning up and making a massive change in their business. Well, success is different for everybody. Edu on kõikide jaoks erinev. Mis see sinu jaoks tähendab? How many of you have defined success? Mis sa, kui palju on defineerinud edu selle põhjal, kui palju sul on raha panga kontol või kui palju sa raha lood? Minu jaoks edu, see festival, millest ma rääkisin, kus ma tegin neid kleepekaid, et ma tahan näha seda muutust maailmas, tegin need kleepekaid ja ta pani selle oma siis asikli peale. See oli, ma oleksin võinud hoopiski selle sama asja puhul osta $1000 eest mingisuguse panneli, mis maksab, aga ta pani selle sikli peale. Ma tõesti ei tea, mis selle poisiga juhtub, kelle sikli peal on see kleepekas, ole sina muuda maailma. Või et ole see muutus, mis sa tahad näha maailmas. See kleepekas tema sikli peal on see, mis paneb mulle naeratuse näole ja see energia, mida ma tahaksin näha. Aitäh sulle! See on edu minu jaoks. Ma olen alati loonud seda selle koha pealt, sest see on loov ja see on see, mida ma naudin. Ja see raha tuleb isenesest seal pärast. Aitäh selle eest! Üks küsimus veel. Mul on palju ärisid. Ma väga-väga naudin neid. Mulle meeldib organiseerida tantse, laule, kõneterapeid, kõik asju. Ainuke asi, mida ma eriti ei loo. Aga ma ei ole valmis vastu võtma raha. Ma küsin palju küsimusi, kas see on panus, kas see on see. See on väga, kas see pole mitte tuttav sulle? Et ei loo raha. Üks asi, mida ma olen aru saanud aastat tagasi, kui mul olid need see äri Good Vibes for You, magnetid, teesärgid, kleepekad. Mulle nii meeldib see, mis sa lood. Mulle meeldib see. Mulle meeldib. Ja, võtan aitäh. Ja see oli kogu lugu. Ja siis nad ütlevad, kas ma võiksin mõne teesärgi. Ma annan siit alla indluse ja siit selle. Ja mul oli nii raske küsida raha. 2 T-särki 70 raha eest ja küsida seda raha. Ta pani mind praktiseerima seda, et küsida raha. Sul on vaja praktiseerida peegli ees. Ja kui ma sõitsin oma autoga, oli üks film Tom Cruisega, kes karjusid, et näita mulle seda raha. Ja kui ma sõitsin oma autoga, siis ma karjusin. Ja siis karjusin, ma pean harjutama seda. Ma võisin öelda, kui kõik on nii äge, kui on nii tore, kui kuidas see on lahe, kui me teha seda ja see oli kõik. Rohkem ma ei olenud küsida, kui paljud teist lõpetab oma tegemise selle koha peal ja rohkem mitte midagi enamat. Ja sa tunnete nagu mingi varas, kui keegi hakkab sulle raha maksma. Ja kui sa arvad, et kui sa küsid ja võtad vastu raha, et see on nagu mingisugune vargus, palun ka sa hävitad ja kustutad selle kõik. Palun harjuta. See on nagu muskel. Kui sa teed sessiooni kellegiga, ütled, hei, kuidas sa mulle täna selles sessioonis maksad? Kuidas sulle meeldiks sellest maksta? Siis sa oled juba selles energias. Inimesed võtavad seda omaks. Et see oli see asi, et kas ma nüüd hakkan maksma või mis nüüd toimub. Nad ei saa sellest aru. Ja samal ajal on see ka väärtus selle teenuse eest, mida sa pakud. Nii et palun harjutava musklit. Üks asi selle kõneterapiaga on see. Ma aga dekoreerin ka erinevaid nagu kindlustusfirmasid. Ja kui ma küsin raha, siis kas ühesõnaga ei saanud aru? Küsimus. Kuidas ma treenin seda?
konkreetse. No kui mina tegin? Sõidad autos, karri jõudka vahelega. Palun näita mulle seda raha. Kus see raha on? Näita mulle seda raha. Palju te olete kuulnud seda vahendit kindlasti? 9. Tõlget on praegu saalis, et ma räägin väga kiiresti, ma tean, kui sa ütled seda igal hommikul. Kas ma saan raha, palun kohe, kas ma saan nüüd raha, ka palun kohe, kas ma saan nüüd raha, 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 kohe, palun, kas ma saan nüüd raha, kohe, palun, kas ma saan nüüd raha, kohe, palun, igal hommikul. Praegu oleks kuulda seda kõike ühe aegselt, oli väga äge. Kui ta hakkad ütlema seda, see, mis hakkab juhtuma, hakkad naerma lõpuks. Sul tekib kehasse kergus. Sa küsid ju ainult raha, sa lihtsalt küsid, et see oleks väärtustatud. Mis siis, kui sul on rohkem väärtust, kui sa üldse kunagi oled arvanud, et sul on? Kõik see kord, aga sille on palun, kas hävitad ja kustutad selle kõik? Mida sa pole näinud? Palun näita mulle raha. Okay, thank you so much everyone for... Aitäh teile kõikidele, kes sa täna siin olite. Suurepärane. Meil on väiksed postkaardid. Tulevad kursused Pariisis, aprilis. 8. aprillini. Türgis pärast seda 1. ja 3. aprillini. Mihiganis maikuus ja Kopenhaagenis on vahendajate kursus. Palun mine websiteile ja vaata sealt. Ja raamat on müügis. Selle toa lõpus palun tule ja osta. Raamat on müügis. Ma soovin ka sulle meile tuletada, et järgmises nädalast alates on seminar Pariisis. Me hakkame palju asju rääkima sellest äritegemise rõõmust. Me kutsume teid kõiki siia Pariisi. See on Facebookis. Pärast SOP-d või siis võimalikuste valikud seda siis reklaamitakse rohkem. See on prantsuse keeles. Ja sa ei räägi prantsuse keeles, siis palun ära kardaga öelda. Prantsuse keeles kõlab see väga seksikalt, nii et sa võid igal juhul seda saad lugeda. Me tahame siin seal näha. Aitäh sulle. Juba saime prantsuse keeles. Aitäh. Aitäh kõigile.